Gadan ang sarong 35 anyos na lalaki kan pagtatagaon sa Barangay Bacolod, Huban, Sorsogon. Alauna ning maagawng kasudma, Mayo 16. Binisto ni Police Captain Rudy Divina Gracia, an officer in charge kang Huban PNP ang nagadan na biktima, na si J. Mac Grisula E. Cruz, residente kang Barangay Puting Sapa, Huban, Sorsogon. Apwera kay J. Mac, iriduman sa pananaga ang kaiba ng kaining si Jeffrey Gabito E. Datiles, 28 anyos, laborer asin residente kang Purok 7, Barangay Bacolod. Base sa impormasyon, mantang naglalakaw pa uli, inabangan ang mga inikang 47 anyos na sospek na si Leo San Jose E. Rimayas, laborer asin ka barangay ni Jeffrey. Kan makakuha ning tiyempo, dumana pinagtataga ang mga biktima. Nakadulag pasiring sarong kang sarong barangay tanod ang mga biktima. Marikas man sindang naresponde ang kang MDRM Huban, asin parehong pigdara sa Irusin District Hospital. Alagad dai na sunerte pang mabuhay si J. Mac. Tulo po yung actually, ang natamaan lang ining duwang biktima. Ang sarong biktima po, dinigrade kang acting physician na namatay habang inhalapagan in kaukulang lunas dahil sa loose blood ang nangyari po dito. Makalis ang pananaga. Voluntaryo man na nagsuko sa otoridad ang sospek, asin inako ang nakomiter na krimen. Analoy ng dai pagkakasinabutan kang sospek asin ni Jeffrey, ang pigtutok dung motibo sa krimen, nadamay sa naman si J. Mac. Sarong ito nga po na biktima, dahil ito pagkaram, hindi man talaga itong kaaway, allegedly sa ito na isa, base din man sa suspitsado, halaga di yun po ang napuruan. Panawagan natin, maging mahinahon sa gabos na oras. Sa ibang mga problema, mga paghidwaan, kayang solusyonan sa maray na paagi, maray na urulay. Naampangunyan sa kasong murder asin frustrated murder ang sospek, nasa presente ang nasa kustudiya pa kang Huban Municipal Police Station. Para sa mga baretang tatak, Bicol, Nomer Corporal.